Dvevitakkatamvibhāgā hetupaccayā ārammaṇapaccayā purejātapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā saṃyuttapaccayā upayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayo vigatapaccayā avigatapaccayā. Nāpi sāsane ekaṃ na āsevane ekaṃ hetumūlakaṃ ārammaṇaṃ dukkhārammaṇapaccayā na hetuyā dve na adhipatiyā tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na upayutte tīṇi. Tīkā na ārammaṇapaccayā hetupaccayā na adhipatiyā tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na upayutte tīṇi. Ārammaṇamūlakaṃ yathā hetumūlakaṃ evaṃ udāhetabbaṃ. Adhipati dukkhādhipati paccayā na ārammaṇe pañca na anantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissare pañca na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na saṃyutte pañca na upayutte tīṇi no natthiyā pañca no vigate pañca. Catukkādhipati paccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na upayutte tīṇi. Anantara samanantara dukkha anantarapaccayā samanantarapaccayā yathā ārammaṇapaccayā evaṃ udāhetabbaṃ. Sahajātadukkha-sahajātapaccayā na hetuyā dve na ārammaṇe pañca na adhipatiyā nava na anantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissare pañca na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na saṃyutte pañca na upayutte tīṇi no natthiyā pañca no vigate pañca. Tīkā sahajātapaccayā hetupaccayā na ārammaṇe pañca na adhipatiyā nava na anantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissare pañca na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na saṃyutte pañca na upayutte tīṇi no natthiyā pañca no vigate pañca. Catukkasahajātapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā na adhipatiyā tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na upayutte tīṇi yathā hetumūlakaṃ evaṃ udāhetabbaṃ. Aññamaññapaccayā na hetuyā dve na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā tīṇi na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na upanissare ekaṃ na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na saṃyutte ekaṃ na upayutte tīṇi no natthiyā ekaṃ no vigate ekaṃ. Tīkā aññamaññapaccayā hetupaccayā na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā tīṇi na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na upanissare ekaṃ na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na saṃyutte ekaṃ na upayutte tīṇi no natthiyā ekaṃ no vigate ekaṃ. Catukkā aññamaññapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā na adhipatiyā tīṇi